Ho, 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 ja jestem Niklaus, a to jest wasza ulubiona, przedwojenna gra Dead... Jaki mam brudny popfilter. Dead by Daylight, do której ostatnio wyszło, moi drodzy, nie uwierzycie, nie dacie wiary, ale darmowe DLC. Te, które wcześniej kosztowały po 30 parę złotych, teraz wyszło darmowe. Mamy jednego nowego uciekiniera, którym właśnie teraz będę grał, który wygląda jak Vinnie James bodaj? Vinnie James? Taki aktor w każdym razie angielski, który kiedyś był piłkarzem i słynął z tego, że bardzo agresywnie się zachowywał na boisku. I mamy też nowego zabójcę, czyli panią byłą rugbystkę w masce królika a la Bioshock, która nuci kołysankę i biega z siekierą i może rzucać siekierami, którą wam chciałem pokazać, ale nie mogłem wam pokazać, bo czekałem 20 minut w menu i się nie połączyło. I mamy jeszcze nową mapę, której jeszcze na oczy nie widziałem, a przypominam, że jak ostatnio dodali nową mapę, to ja tą mapę nową ograłem dopiero 3 miesiące od kiedy ją wydali, bo po prostu nie mogłem na nią trafić. Tak to wyszło. No ale spróbujemy sobie tu mecz rozegrać uciekinierem. Najpewniej będzie nas gonił nowy zabójca, bo teraz wszyscy chcą nim grać. Kiedy ostatni raz wrzuciłem Dead by Daylight na YouTube, to się troszkę zmieniło. W sensie zmiany interfejsu, zmiany graficzne, no generalnie na lepsze. Także coś się w tej grze dzieje. Także nie jest to jeszcze gra martwa w każdym razie. Co ciekawe, wiecie, ja sądziłem i większość ludzi wierzyła w to, że... Tak, jest nowy zabójca. Że piątek 13 tą grę położy, gdzie kompletnie się tak nie stało. Piątek 13 okazał się klapą na wielką skalę. Nic się w tej grze nie dzieje. O, biega tam. Jest jedna mapa. Nieaktualizowana jest ta gra. Nie wychodzą łatki. No generalnie jest słabo. Gdzie do Dead by Daylight jednak już jest wersja 1,6. O cholera. I co chwila... O, siekierą było rzucone we mnie. I co chwila, jakby nie patrzeć, jednak coś się dzieje. Dziwnie mi się ten płaszcz podwinął. Jakieś lagi trochę są. No, pani biegnie za mną. Bardzo mi niemiło z tego powodu. Ja mam takie wrażenie, że oni zawsze się zawezmną akurat na mnie. Nie wiedzieć czemu. Czy ja taki przystojny, czy co to kaman? Także jakby mi się gdzieś udało przytrafić nową mapę, to wam się postaram pokazać ją. Chociaż nie liczyłbym na to. No to graniczy z cudem, żeby akurat na nią trafić. Co jest głupie, że... Zwaliłeś to, gościu. Co jest głupie, że nie ma tutaj normalnej, po prostu chrześcijańskiej wyszukiwarki serwerów, gdzie widzimy jaka jest mapa, albo że po prostu można się było łączyć na konkretną mapę. No nie wiem czemu to jest taki wielki problem, no ale okej. Coś trochę jakieś takie lagery występują. Ale przeżyjemy i to. Dobra, spróbujemy z tym. Tak każdego tak szkubniemy, a żaden nie będzie naprawiony w końcu. O, widzę, że już tutaj Larch dostał szlaga. Szkoda hopa, ale... Za niedługo, w przyszłym miesiącu, czyli w tym, który już zaczyna się za moment, w sierpniu, ma być bodaj beta gry Last Year, mówiąc tak profesjonalnie po angielsku. Czyli ostatni rok, która będzie właśnie grą, no tego typu, zabójca, uciekinierzy, tam klimaty amerykańskie, high schoole, może być spoko, oby było lepsze od piątku 13. Na pewno to obadamy. Też w sierpniu wychodzi beta Destiny 2, też myślę obadam. Gierka się zapowiada co najmniej interesująco. Także zobaczymy jak to będzie. Dobra, jesteśmy blisko. A nuż się uda tym razem. O! Już tylko 3. Dziś, bo to ino dziś. Dobra, bycie. Wść, elegancko. Wść, hopla na całego. Dobra, jeszcze ino 2. Jeszcze ino 2 motory do zbajstlowania. Jak to się go do?
No obwiesiła tam larcza. No ja bym mu pomógł nawet, ale no... Kurde... Zawalony, że jest robotą, no. To jak w tym kawale. Że na budowie gościu taki był zajob, że on z pustą taczką biegał, bo... Panie kierowniku, taki zapierdol, że... Nie mam czasu taczki załadować. Się pokapowała. No i ona tak sobie nuci. I tak sobie biega i sobie nuci fajnie. Rzuca siekierami. Generalnie jest dość OP pod tym względem, że te siekiery ma w zasadzie nieskończoną ich ilość. Bo ona je znajduje w tych szafkach, w których się możemy schować. Także jest to troszkę przewalone. Dobra. Podejmę ryzyko. Wydupiamy, gościu. Przepraszam. Bardzo się wystraszyłem. Tego się nie spodziewawszy. Jak przed nią uciekamy, trzeba generalnie mocno strajfować. Czyli slalomem lecieć. Kurde, jakie lagery. Dobra, gościu, robimy na szybkości. Na szybkości. Ciś, robimy. Kurde bele. Mięczak. Dobra, larcz kojfnął. Szkoda, porządny był synek. Chyba. Tu chyba mamy do zrobienia. To już jest zrobione. Mi się śmiesznie w ogóle ten płaszcz podwija. Tu jest do zrobienia. To spróbujemy zrobić. Tam ktoś robi z drugiej strony? Nie. Spróbujmy. Ja sobie wziąłem taki outfit a la Menel. Taki... O Boże. Broda, płaszcz, kwadratowe uszy. To akurat nie było zamierzone. A! Refleks. Japońskiego wojownika. I silnik naprawił, i włosy poprawił. Dobra. Oprócz mnie jest jeszcze dwóch gości. Pytam się, co oni robią na ten moment? Dlaczego silniki nie są naprawiane? Dobra, to się może udać. Jak nic się nie zdupi, to się uda. Czyli, no, jak zawsze. Dobra, bydzie. Tam się wyleczyli. I uwaga! Hopla! No i jeszcze ino jeden. Jak my to zmaścimy na jednym silniku, to będzie tak zwana po śląsku gańba. Leci. Nie jest dobrze. Tak, żeby nie być w polu jej widzenia. Kurde, leci za mną dalej. Bo wtedy nas hachnie tą siekierą. No kurdy! Dobra, to się udało mi. Na ten moment. Wydupiej, Niklaus. Wydupiej. Czemu oni nie naprawiają tego silnika jednego? Co to są za ciule niemyte? Znaczy, no bez szkalingu oczywiście. Mnie sam nie ma. Dziocha. Mnie sam nie ma.
No nie! No nie! Ej, mi się wydaje, że ci wszyscy oprócz mnie, znaczy ci wszyscy, tych dwóch, to oni chyba siedzą gdzieś skryci i w ogóle nie wyłażą. Black Folk i Marcus Poser. Czemu oni nie próbują naprawiać? To już dawno powinno być zrobione. Ileż to roboty. Jakiś straszny dźwięk się robi. A weźmiemy totema. Co on tam w ogóle robi z tym totemem? Głaszcze czaszkę? To jest jak śmieszny eufemizm do masturbacji. Głaszczesz czaszkę? Dobra. Idę pogłaskać czaszkę. Tu jest chyba też jeden silnik na górze. To było tu? Nie. Ale jest totem do szczyszczenia. Czemu oni nie naprawiają? Co tam się dzieje w ogóle? Co tam się od pawuloniarza? No ja walę. Jakie głupki. Lebry głupie. Co tam się dzieje? Że się nie dzieje. Ha! Ciu, ptaki ciu. Odlećcie sobie. Ale tak po cichu. Kurde, Black Folka położyła. Bo oni zamiast naprawiać, to się srają. Nie wiem, co oni tam robią. No. Świetnie. Będziemy tak do usranej śmierci w kółko biegać. I ona nas jeszcze wykończy, tak będzie. Babo, pitej. Kurde, jeszcze słońce wyszło. Oślepiło. Czy ona kampi przy nim? O, pieronie! Jak mogła widzieć? Hopie! Jaki zit! Lecimy, opie, wydupiony! Synek! Nie blokuj! Jaka pała głupia. No i mi pękł hemoroid. Mi się cała krew wyleje z organizmu. Ech, to jest daremny futer. Mam recover przyspieszony, no ale to jeszcze by ktoś mnie musiał uleczyć. Już więcej nie mogę. Nie! Łostow mnie! Łostow te mięso! Chcę przynajmniej zobaczyć dobrze, jak killer wygląda. Wigla mam chyba zszybszonego też. Albo i nie. No i cóż, przyszło wisieć, no. A oni nic. To jest totalna stagnacja. To jest totalna stagnacja. Ani naprawiać, ani leczyć. No, aby tyle. No, ciule, Jezus.
Wszyscy my są ranni. No jak mnie teraz obwiesi, to jest po mnie. Jak moje wielkie dzieło zostanie zmarnowane przez nich. Ja 3 silniki naprawiłem chyba. To oni są ostatnie lebry, naprawdę. Mam lasy. No nie, no kurde, no babo, nie machaj tak, by ci się coś zrobi. Aaaa! Za batki mnie chyciła. Kurde, APM-y jak u koreańskich streamerów StarCrafta. Nie! Nie wygląda to dobrze. Oj, Rona. No szkoda, no. Wielkie dzieło chyba. Find the exit. No, fajnie, synki. To byście mogli mnie jeszcze uratować może, co? A nie wydupiać już. Bo tak jakby to dzięki mnie trochę. Gnoje. Ratujcie mnie. Gdzie jest Markus? Markus, chodź tu. Głupku. Aj, ciu, wszystko. Oj. No fajnie, Markus, żeś wydupił. Fajnie z twojej strony. Ja, fajnie, fajnie, bardzo fajnie. Ja, hopie, ja, uciekaj. No. Ja, no, fajne synki byli. Fajnie się z nimi grało, ja. Fajne synki takie, fajny teamplay. Fajne synki, bardzo fajne. No. To tyle ode mnie. Żolgotki, darybny futer. Tak wyglądała, moi drodzy, pani zabójczyni, która wygląda w ten sposób. Mam już 8 level nabity, bo miałem 200 000 punktów. Jak mi się uda dołączyć do serwera, tak żeby być zabójcą, to pokażę wam jeszcze zabójcę. A tymczasem dzięki za uwagę. Zostawcie łapę, wpadajcie na Facebooka i na streamy Twitch TV /Niklaus. Pa, pa.